Dami di batana sumurung sian salu naroha. Ima mangaramoti hati-hati do pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Tabi jala horas maita saluna. Salam sehat. Akamang do inang anggian ma di bagasan hahi pason do lasni roha hita pajupang rak marsiajar sian hata ni dewata. Ima turpuk janita minggu tanggal 10 Maret 2025. Tersurat di buku Pesalmen bidu 27 ayat sada rodi ayat ono. Jehovah do panondangiku dohot hatu wauku tung isema hadiaraku. Jehovah do partano batoan ningolukku tung ida isema ahu dia haton. Molo tung roh akapar jahat mangarong-rongau nai mangaton sibukku akasi sosa kau dohot akamusukku gabi martunggangan dona sida jalan marragia nangpe marhoron-horon parangan akka namanukum au dan dihadiahi rohaku nangpe hehe parmusuon do pakau saya pos do rohaku di sini sada do nang pamidohon sian Jehovah saya ido ulului nai nia nau di bagasan joro di Jehovah saleleng mangolu aku paidaida hinadenggan di Jehovah dohok mamikiri garuk sogot di bagasan joro nai ai di odingi doau di bagasan undung-undungna di hari hinamako ditabunion doau di partamunian di undung-undungna tudolok partano batoa doau di panakok asa mandirga ulukku mida musuhku akan nahu maliangahu jadi pelehonok kuma di bagasan undung-undung nai aka pelean puji-pujian marende mau uhud mamalu parhinaloan mamuji Jehovah kuria nahina holongan ise mahita kabang beginang na olo ibana lungun-lungunan bisa ada inganan. Siapa di antara kita bersedia atau mau berada di tempat sunyi dan sepi isarana kudu ibana bisa ada jamu nabalga alai dan anong tetanggana dahulu akka jamu na asik jala dan anong suara-suara na terbigi daholan suara ni detak-detik ni jom ding-ding pola ni do na terbigi betul-betul macai lumun mak suasana dan adong dongan terasa hampa dan terasa kosong isi maholo soalnya kamang dominang ale ternyata kamang dominang adong dope na lebih lumun siari ada yang lebih sunyi dibanding dengan kesendirian tanpa suara. Aduh, ahamai di ramedo halaknya di sini. Karejo do ibana rapdo akajolmai. Sibuk bedo ibana karejo mangula-ulauna. Alai nang perame halak di sini. Jalarap karejo ibana do akaratoropi. Alai lumun pakilalaan. Ternyata ada orang di tempat keramaian dia merasa sepi dan sunyi. Datu magom manyan ibana makatai donganna nakarejui asa unang merasa lumun. Molo hohop ibana kan lam lumun mapaklalaanna. Songonido somalna. Unang hohom asa unang lumunan. Tohodo soni kamang inang. Tapi ternyata adong do naga aneh justru sebaliknya adong do zolma na ikon hohom ibana laho mangurui lumuni rohana dia harus berdiam diri untuk mengisi kekosongan diri kamang do inang hira pengalaman nasonima na tinaon na niadopan ni parpesalmen di bagasan turpuk jemetau ima raja Daud lumukia rohana
setidaknya lumur rohana dinahendi dua hal. Nah perjulu memang tohodo si Daud diinganan nasoding nadau sian natoro sahlakna lumun-lumunan di sini. Dia memang menyendiri, tetapi menyendiri bukan karena kehendaknya, bukan karena dia ingin sendiri, namun itu dipaksa situasi. Dia menyingkir ke suatu tempat bukan karena takut, tapi karena dia menghindar dari musuh. Lau ibana ala adong parzahat lahu mangonggop ibana alai dan nasekolakna mengadopi musuhi. Jaladak ala nabadian ibana ubahin lau ibana tu ingan nasuning alai ala ido na didok tu ibana asa diudah di mana so ima mampai lumur rohani padua lumudo rohani si Daud ala dang habis pikir ibana puasa suadong nasala na hubain suadong nazahat na hubain alai puasa di musuh yau puasa dionggok hala kau suadong melanggar aturan alai puasa dilele akan adenggan dotahe diulah si Daud alai puasa ma mangimuru musuna mamerek ibana torok parzahat nanai mangarongrong ibana marhoron-horon parangan naing manukum ibana jalahe nasida marmusu do pak ibana odo nama bahen lumun pakilalaan ni si Daud lumun rohana ala dang ditagam ibana adong namartahi lahomamunu hosana. Kok bisa begitu ya? Salahku di mana? Kok aku dimusuhi? Kenapa aku diburu untuk dibunuh? Tarsoni makamang duina. Alani bohado di bahen Raja Daud mengatasi lumuni rohanai. Tuisi di mana mengaduan? Tuisi di mana roh lau mandapoton asa adong mangurupi ibana. Tuisi di mana paboto sudi parsorion nai. Suku-suku ni alusna ima turpuk jami tahun. Pesalmen 27. Parjul iso taida kamang loinang di hati dakon si Daud do ise do debata Jehovah di goluna. Ilu ibana Jehovah do panondangiku, Jehovah do hatuauku, Jehovah do partano batuaku. Ala Jehovah do panondangiku do hatuauku tung ise maau nalia dan kanu buah biari. Ala Jehovah do partano batuaku tumida ise maau biahaton dan kanu. Pesamen 27 ayat 1. Nah, di somma taida lumun ni rohani si Daud di pasa ibana tu Jehovah. Ala nido di nasahali yado ibana songonon. Podo ale Jehovah dihalumuton rohaku. Pesalmen 25 ayat 1. Dihalumutun rohana do asa pajupang ibana do debata. Jalan ini do ibana pajupang do debata. Nian boy do dihilala ibana diinganan nasolingipe diinganan nalumunipe rodo debata mendapoton ibana. Boy do dihilala ibana pajupang ibana do debata. Jala porsinya do ibana saya digiring-giring debata do perdalanan di goluna. Lapatanna Tuhan ada bersama dengan dia. Dia persa ibana do saya toktong didongani debata ibana. Alai sihol situtu do rohana ikon ibana do mandapoton Jehovah di bagas joronai. Songon hatana nama dok. Sada do nang upang ido tu Jehovah. Saya ido hudului. Naing mian au di bagasan joron Jehovah salele mangulu au. Paidaida hinadenggan ni Jehovah. Pesalmen 27 ayat 4. Ido ubahen bongot ibana tu bagas joroni dewata. Lau pasahaton sudi lumuni rohana. Disibana martangiyang pasahaton sudi hoi-hoi dohok pasorion naik. Asa lupa jupang ibana dong dewata
jala di pasat ibana sudi alu-aluna bagi tangyangna gabe lubang ma pakilalaan. Dipakai mana do istilah atau rakun lubang pakilalaan dan ison ima mandirga uluku ninna. Kesalmen 27 ayat ono. Mandirga uluku itu bukan dalam arti dia menyombongkan diri di dalam Tuhan, tidak. Tetapi dalam arti dia berdiri tegak, dia bisa berjalan bersama dengan Tuhan. Molodunga mardalan do debata, tung suadong be hadiah randa. Aidunga debata nama ngaramoti ibana, aidunga debata nama dongan ibana, aidunga debata nama jaga ibana, nama ngodihon ibana. Kalau sudah berjumpa dengan Tuhan, tidak ada apa-apanya lagi semua penderitaan itu. Aidunga dipaidai bana dengan bahasa ni jauh. Kurian itu harta. Macai api do jami tahun tupar mulota zaman sonari. Buasa do soni. Di zaman sonari kamang inang tagamun do lam do si taonon. Lam gudahan do aka persoalan nata adopi denguluon. Adong main ala persoalan perkerijuan, ala faktor ekonomi, adong main ala kekeluargaan, persoalan di tonga-tonga masyarakat. Sok-soni mana ala di parsahiton, do lan asing dope, nabui tak adopi, ditambah dope ragamnya kahajahaton di humalia kita, jala adong sema, namasa akka nasotadaga, saluhut naik. Membuat kita boido gabe mandate jala marukil situ tu pola sampai tu kiro hatta pola sampai lumun roha dan adong hasonangan ninguluta bobonosan dan nok mata modum dilele halilu jala dia roha songoni mana tak ado piganu pari di parmulunon. Tak adopi minggu tu minggu, bulan tu bulan. Suadong dengan colma gabe pangalu-aluan. Suadong nabui mangurupi gariara tahe sudedo manosak kita. Molosoni situasi nak kamang do inang. Ahama udorta. Ahama patupota, dia memenota. Di situasi nasongoni di papos hata ni debata maru hataon. Memudah kita mandok tahalungutum mandapoton debata. Bongot meta tujoronai jala pajumpang meta dok debata asa disita martangiang pasahaton salut hoi hoi dok sita onotta bos marohatta tangion debata do tangiatta urpan ado kita jol mana ni asia ni debata do kita dan luasonna tinggal kita dan pasombonna sorata kita jaladang pohom Tuhani maradokon Jojuta tu ibana molo Jehovah nama nodangi hita molo Jehovah gabi hatuota jala Jehovah tabai partano batuata tumida isi mahita mabiar jala biahato daga dongbe sai martinggakan sudi akka musuh nama nahopi hita marragian salutna ala dio dingi debatado hita di bagasan udung-udung naik molo martangiang kita tu ibana hatop do alusan na kita lu bisian na pangido lehonon na do kita atau parsiajaran na umarga nabu ita putihi sia jami taun ima cara Daud menghadapi banyaknya pergumulan hidup menghadapi penderitaannya cara menghadapi hatur suhon hasosaan citaonon doh mengadopi kapar jahat ido nabui si berengotta si tiruota sian parpesal menon di dulu ibadah do Jehovah lau pasahat to sudinai Jehovah do dibaik partano batuanna atau nang kita pe talului ma Jehovah bongot meta kumbaga coronai di si meta pajupang doh debata lapatanna iko kita do na aktif mengalui Jehovah iko kita do nama karikoton asabui pajupang doh debata akka nama ngalui Jehovah ima jolma nama sihol tu ibana
unang uloi lumun-lumunan, apalagi mak roham paklalaamu, unang uloi lumur roham, binahin ni manangah HP di portibion, binahin yang kapar zahati, binahin yang kastauroni, unang uloi lumur roham, alai dapoton matuhani, radenu Tuhani, tadapoton di bagas corone, asa pajuk pangita do ibana, di palas di batama, rohani akka nalulu tu ibana, marhiti asin rohanai, parpuri sehari, molodunga pajuk pangita di bata. Mulodunga las rohata di bahin di mata, ahamas sepatu kota, songon parpesamen di somandot, pele honok kuma di bagasan undung-undung nai, akapelian puji-pujian, marende ma'awut, memalu pakinaloan, upuji di mata, atom, tak puji maibana di bagasan gulmit nengulunta. Amin. Mauliatin mali di mata di hatam nabadiai, napaposor rohanami, bahwa hodo na manodani hami, na mangodini hami, hodo hatuon nami, jala partano batoan nami Tuhan. Roma hami tutu marsoba mandapotok-potu bagas coromi, jalo ma'akapar sobaon nami, ramoti jala urupi hami, mengadupi sudia kaparu kilonon. Saya tangi ngommatang yang namion di bagasan Kristus Yesus. Amin.